Hos du der sauber lecken? Aber widder sportlich. Oh Gott, was tropft do schun? Wo is denn der Butler? Wo is die Pfeife? Al-Shamaa, wo bist du? Steht do draußen, geh mol rein. Was macht der, ha? Ach so, er räumt auf. Ja, gut. Tico, Tico, Plu. Oh, schau her. Ebi Tongi Obalatuna Safa. So, so. Okay, kleine Unterbrechung durch die Carla. Die braucht ein neues Styling. Ach, sie hat das auch. Scheiße. Schön. Das gleiche wie die Jenny. Pass mol auf, ich mach jetzt ein zweites Outfit, gell? Das is das erste. Das is das zweite. Anavid. Gazork. Pass mol auf. Vielleicht ein bissel freizügiger, ha? Nehmen mer mol das do. Like das. Passt ja schon, oder? In Weiß. Und pass auf, ein Unterteil. Also ein Beinbekleidung. Wie wär's denn, ein bissel knapper? Damit mer Marty gefallen. Das geht eigentlich, oder? Schön. Mit dem Gürtel, der passt dazu, zum Oberteil. Das geht, nehmen mer. Aber das Ding do, das Grün, das gefällt mir net. Wenn mer das ein bissel, na gut. Können mer denn das? Pass auf. Etwas schmutziger, ha? So. Damit's so ungefähr do dazu passt. Geht das? Schon, oder? Ungefähr. Und wir brauchen noch Schuhe. Pass mol auf, was haben mer denn? Wie schaut denn das aus? Wobei, schön. Vielleicht in Weiß. Das geht eigentlich, oder? Passt zusammen. Oder? Oh Gott, schön. Wobei, passt auch. Das nehmen mer. Was is das do? Das wär eigentlich gar nicht so aufdringlich, gell? Nehmen mer das Grün. Oder Weiß. Ich nehm Weiß, aus. Passt schon. Und das war das andere, gell? Da muss ich grad das Oberteil ändern, weil das die Jenny auch hat. Dann nehmen mer halt das, das sieht aus, oder? Oder? Zu wenig, pass auf. Das do, ha? Was haben mer denn noch? Das do. Gestreift. Passt das? Oder in Grün. Das passt besser, gell? Nehmen mer. Okay, sie turteln, pass auf. Jenny, kannst wieder heimkommen. Na, die Carla. Die Jenny is daheim. Pass auf, machen ma gleich mal Kompliment, weil wer schlank is. Ja, sie is mied, ha? Pass auf. Die Jenny ist eine hoffnungslose Romantikerin. Ich merk's schon. Ich merk's. Komm auf, Mikey. Komm her da. Techtelmechtel. Da haben wir freie Bahn. Denn der Hubertus ist unten. Entspannen. Wo ist denn der Kerl, ha? Immer noch unterwegs. Unbehaglich. Gottes Willen. Mal schauen, ob die noch Bock hat. Wahrscheinlich werd's mittendrin oder einschlafen. Kommt sie daher, mit dem Kind. Ja, das war's eh. Sul sul nubu. Pass auf. Ich möcht nuddeln. Und ein Techtelmechtel, Miki. Jetzt is er da, der Störenfried. Da läuft nix mehr, gell? Ende im Gelände. Rumschmusen, pass auf. Bis in den Ofen anheizen. Vielleicht magst du doch noch. Ja, da läuft nix mehr. Aber der Karl hat was gelöst. Ja, seh schon. Mit Techtelmechtel wird nix mehr. Scheiß drauf. Nach Hause, Moment einmal. Karl, wir sind noch nicht fertig. Wir haben noch irgendwo was gehabt, oder? Nimmer. Auszeichnung erhalten, geil. Komm ins Rathaus. Masers Puzzle. Was is denn das wert? Gar nix. Sie dort lesen schön. Sie hat ja die ganze Ding dabei. Die ganze Bibliothek. Und im Rathaus haben sie viel Gutes gehört, schön über den Karl. Er kriegt eine Gruseltrophäe. Was wird denn das sein? Du, der zocken, wer is denn das? Der Marty. Was? Kommt der einfach bei mir vorbei zum Zocken, schön? Spinnt der? Aber pass mal auf. Hey, Marty. Wie wär's denn mit der Nummer, ha? Geh mal her da. Hör auf zu zocken. Deine Affäre wartet. Hirsch beobachten. Zusehen. Der Karl kann mal die Dusche zusammenflicken, schön. Das ganze Bad ist schon geflutet. Techtelmechtel, oh. Und es sind 60 Fahrzeuge gelöscht worden. Ganz gut. Jawohl, sieht das. Die Carla lasst's krachen. Wo is denn der Koal? Kimmt der mol? Seh en nit. Baby machen. Oh Gott. Hör bloß auf. Die Carla aa noch, ha? Soll ich's probieren? Das endet in einer Katastrophe, ich seh's schon. Unser Haus platzt bald. Muss ich bald fast ein Ding anheuern, ha? Jetzt muss ich bald ein Ding anstellen. Einen Auftragskiller. Dass mer einen von uns da schießt. Da is er schon. Handwerker Karl. Oh Gott. Klingt nach einer weiteren Katastrophe. Und repariert, super. Das kann er. Er is miad, ja, ich weiß schon. Pass auf, du gehst halt noch brunzen. Nur die Ruhe. Geht er schlafen. Aber dieser Marty, gell, der hat keine Moral. Der steigt mit jeder ins Bett, wie er's grad braucht. Wahrscheinlich wird er daheim von seiner Alten erschossen. Wie wir wissen, ist die Polizistin. Treibt er nit, geh aus meine Bleme raus. Ich muss gehen, ja, is eh gescheiter. Schau, wie er lauft. Ja, geh mal. Schmarotzer. Ja, ich seh schon. Der hat immer die Latten am Zaun. Wer is denn wach? Der Hubertus is wach, schau, der Terrorist. Er tut Nosenbohren, er hat Hunger. Wahrscheinlich werd er gleich schreien. Er randaliert, ha? Jawohl. Der weckt alle auf, dieser Terrorist, gell? Alle weckt er auf. Und sie, schau, die liegt mit die Hausschuh im Bett drin. Wer geht denn hin? Mikey, oder? Shandy, geh weg. Ja, komm, Mikey, pack ihn. Kliwa Amhu. Okay, dann kann sie schlafen gehen. Und der Mikey wirft den Hubertus mal in den Stuhl rein. Der Mann, der hat Hunger. Wie schaut's denn aus jetzt mit Geburtstag? 3 Tag noch. Noch so lang. Uchi Makafig. Und jetzt haben wir schon ein Katzenklo der Zukunft, schau, mit Laser und so. Und trotzdem scheißen die Katzen daneben hin. Diese Mistviecher. Was war denn das jetzt? Harndrang. Muss da uffigehen. Unten ist die Carla.